Iya makkukkue, Pak, masjid itu betul-betul harus di-manage dengan baik. Tabe, de napaja wingerra bacana gurutta makkeda, aja lalo menghubungkan, tidak boleh menghubungkan antara gaji dengan keikhlasan, tidak boleh. Niga napa melo male sara assesso, apa iya ko WC masigi, de na cocok, cicami lagi siulang, ai de na, macella maneng ni ko tu. Masengi toni, apalagi ko teme-temena makkunrai, tak nampai engka buah. De, tak nampai engka aja mo taparotes apa makkunrai mato beneku. Saya bukan membandingkan, tapi itulah kenyataannya. Tollo mall, Pak, mall-mall yang ada di Makassar, weh, paccinna. Ternyata engka metto khusus paspelna. Iya, di bandara itu, Pak, oh, paccinna. Engka metto tudang koro, iya nasu te pole teme, tama siluluki. Sempa mo podang anggota laku, aga patudangi, nasakku. Engka masigi tu riwala contoh, Pak, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna WC-na. Assaki liwu, Pak. Onro paccinna. Iya mena ambala'na demi mana gaya semakkau. Assesso iyaro lai tatta ya kasan, lai sempro, assesso iyaro lai iso. Maccio benena siba anakna mapaccing. 3,5 juta gajinna. Pekko tenna puas ko makkero, Pak. Gaji golongan pegawai negeri, Pak, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, telloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Engka manni mukkisi pada nappi totoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddepu-depungeng ri onrongnge. De leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Mammagi-magi aga mancaji pappalettu ri lalenna iya wenniwe, engka itu nato pada mala bokong, nato makkacio ko Nabitta, mammagi-magi nato pada salama lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi'e engka hadire. Ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa Nabi lahir di hari Senin? Magi natania essona Juma, esso kaminang malebbi, iyare'ga ri uleng Ramalang, bulan yang dimuliakan oleh Allah, ataukah pada malam Lailatul Qadri, malam yang lebih afdal daripada 1000 bulan. Tapi kenapa Nabi lahir pada hari Senin? Jawaban pertama, hari Senin itu jadi mulia atas kelahirannya Rasulullah. Oleh Gurutta Sanusi Baco, memberikan makna kelahiran Nabi itu hari Senin adalah hari yang kedua. Apa itu ko makkeda tauwe Ahad? Itu dari kata wahid, hari pertama. Ko idi sellengnge sebenarnya malebbi iya ko makkedaki hari Ahad, na iya ko makkedaki hari Minggu. Ya. Ahad itu dari kata wahid, Senin, bahasa Arab itsnaini. Tertulis di tanggal Selasa, itu bahasa Arab salasa. Tertulis di tanggal Rabu, ini kata arba'ah. Hari keempat. Nah, sekarang kembali ke hari Senin. Kenapa Nabi lahir hari Senin, hari kedua? Gurutta memberikan makna bahwa iyaro Nabitta iutusu'i ri Puang Allah Ta'ala untuk passalama'i tolinoe ri duae onroang. Di dua tempat. Apa itu? Dunia, akhirat. Makanya, ko meloki salama, akkacueri Nabitta. Ayat denre ubacangekki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Jadi sebenarnya Puang Allah Ta'ala suroki maccuri tu Nabitta. Tania niga Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki maccuri Nabitta? Makkedai natu Nabitta, depa gaga to mulle pacauri ampe kedona lettu iya essoe. Bahkan onro kanja'na ampe kedona Nabitta, Allah itu menyanjung Nabi dalam Al-Quran itu bukan karena ibadahnya. Tapi Allah nasanjungi Nabitta itu karena akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sifa'na. Nah, seterusnya, iyagaro yasengnge maccio, apakah harus mesti sama? Iyako biasa ya gurui, yasengnge uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Apa iyako meloki pappali Nabitta, nulle siladdaki kapang. Salah satu contoh, salat malamnya Nabi itu kaminang cedde 4 jang. Iyako matakko-takkomi 5 jang. Iyanaro mariawa yala, 4 jangngi na. Yakingnga idi engkelna masigi'e, depa gaga pura massempajang penni kapang 4 jang. Apa iya, de topa nengka? Naiyakia narekko seandainya engka moto silalona talinga tappa mangaji masigi'e. Nah, silalona talinga mangaji masigi'e. Masih bolehkah kita ambil air wudhu untuk sholat tahajud? Boleh. Selama de'pa nabattauwe ko masigi'e, boleh. Untuk subuh. Makanya, mega mopa pale ro siselletta kasi de' napahang yasengnge sholat tahajud, nasengngi makkeda harus jam 1. Sampai-sampai engka pole pesantrengnge, makkeda, "Ustaz, de' ya ulle mattahajud e. Ka magi naseddi ulle moto tette 1." Iya. Malah engka tau nakkattai moto tette 1, tette 6 mani talinga. Ele. Saya bilang ini ganti. Jadi upadangnge ro biasa ro Pak Haji ro engka lo pesantren ka itu tahajud Pak Haji. Ya. Namo tette silalota talinga tappa mangaji masigi masih boleh. Mungkin masih bisa dua rakaat. Bahkan yakko engka to mattahajud, sementara tahajud mendengarkan azan, kata Nabi, maka selesaikan tahajudnya dan segera berdiri witir walaupun satu rakaat. Ya. Jadi kalau seandainya pada panang denre wasengnge, motoki mattahajud, na mangaji masigi e, dua rakaat bayala na battauwe, oke lah, 4 menit atau 5 menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Kalau Nabi 4 jam, idi 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Ya toh? Jadi, de' to mesti makkeda ko Nabitta 4 jam, harus juga 4 jam. Ya. Bahasanna massempajang mangaribi. Ya. Biasa sini tomatoa malebbi kengkea dire, makkeda iyaro Nabitta ko mappasempajangngi, itu juga melihat kondisi. Ya. Bahkan engka-engka Nabitta mappasempajangngi, makkutanai sahabat e purana, kade magi nappanna de' namapada mabiasa e sempajatta ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, de'ga muengkalinga engka anana terri. Padahal soalnya diperpendek. Ya. Nah, seterusnya sini tomatoa malebbi kengkea dire. Ale malebbina Nabitta sini tomatoa malebbi kengkea dire, kelahirannya itu diabadikan di dalam Al-Quran. Wettunna melo jaji. Ada beberapa hal yang terjadi. Ini mungkin malewa ni nasinggung tauwe, narampe tauwe. Jadi kita berlalu dari kelahirannya. Iyaro Nabitta wettunna melo jaji, ada banyak peristiwa yang terjadi, termasuk engka patung okko sideppena Ka'bah itu langsung runtuh. Yang kedua, engka api okko Paris lama sudah menyala. De' nengka napedde. Tapi melo jaji Nabitta, langsung bawangi pedde ro apie. Yang disembah oleh kaum Majusi. Ternyata ini memberikan isyarat, makkeda iyaro nabitta melo e nautusu Puang Allah Ta'ala iyewe, de nasicocok iyaro jama-jamangnge. Iya. De nasicocok iyaro jama-jamangnge ro. Bahkan ada yang paling hebat. Makkeda, wettunna melo jaji nabitta ada pasukan bergajah. Dan ini yang saya maksud tadi diabadikan dalam Al-Quran. Pasukan bergajah ini dipimpin oleh Raja Abraha. Bahkan engka pura bau baca, engka iyaro gajana Abraha paling besar. Bahkan sampai ada namanya itu gajae. Yanu asenna ero gajae. Mudah-mudahan itu kan pada-pada asenna kue. Gajah Mahmud. Ada apa kapa? Kamaya sepa Mahmud, tania tu idi. Iyaro Gajah Mahmud, gajah yang paling besar, iyanaro naharapkan Abraha untuk runtuhkan Ka'bah. Tapi ternyata apa yang terjadi? Iyaro gajah ero matterrumi seppo. Sideppena Ka'bah. Iyaro tukang pawanna, aga bicara gina pawang ero? Pak bijangan ya? Iya. Hah? Apa kambina? Ya, oke. Yang penting tapahani. Siladdani babba iyaro engka na to doi orina dan sebagainya. Dia melo makkedde. Ternyata gajah ini tahu kalau di depannya itu adalah rumahnya Allah. Maka tidak lama kemudian terjadilah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Apakah engkau tidak melihat Allah bertindak kepada pasukan bergajah? Ya, mega sebenarnya hikmah mati pai. Aga de kena semite Puang Allah Ta'ala bertindak okko pasukan bergajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Aga na rencana iyaro mereka sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil. Kiringi manu-manu Puang Allah Ta'ala, namanya burung ababil. Burung ababil ini tarmihim bihijarah. Pada makkatenni tekke tanah. Ya, tanah liat yang terbakar. Nappa narimpeke ro pasukan bergajah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul, hancur pasukan bergajah seperti daun-daun yang dimakan ulat. Sekarang berbicara masalah hikmah dulu. Aga hikmah wedding diala koe? Merossi di makkeda, namo pekko jagota, werreta, tanrena pangkatta, egana duita, aja lalo tallupai Puang Allah Ta'ala. Masolaki tu. Apa marummo irita makkukkuewe tauwe, depa nasiaga jabatanna, sembarang mi napodangi tauwe. Depa nasiaga sugirenna, nallupaini sappisenna ero mapeddie. Ini banyak terjadi, Pak. Eh? De'topa nasiaga dalle narengi ri Puang Allah Ta'ala, doi muji jokkana titti to. Dena musi jinna ero mapeddie to najampangi. Eh? Artinya apa? Ya kongka kelebihan narengi Puang Allah Ta'ala, jalal takkalupa. Apa don rupa tu namasolang akidana tau. Orang bisa rusak akidahnya karena ucapannya, dan orang bisa rusak akidahnya hanya karena perbuatannya. Salah satu contoh. Biasa engka to podakki makkada, "Weh, accana anakta ko assikolangnge." Jadi, biasa to engka merasa bangga, ipodang makkada, "Weh, accana anakta ko assikolangnge," naseng. Demi to gaga cawi naseng, "Koe riolo mupa na riolo ambo'na metto macca." Wah, ini kadang muncul kesombongan. Iya. Padahal mestinya turi mappasanreki ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alhamdulillah, sebenarnya de itu tapaja kasi melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Turi moto ka massempajang pani tu turi melo doang kasi anakku." Jangan justru, weh, takkalupa naseng. De metto ka cawi ke riolo mupa na riolo, nene na metto tau macca metto, ambo'na macca si, alena si, makkoro matteru. Nah, ini terkadang muncul. Ataukah seumpamanya, engka biasa pada kada wae kanja naseta. Nasa iya ko paggalung boke nulle le pagaccau ka, riolo mopa na riolo. Te. Padahal mestinya ero tu maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala, assoni tu kasi melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Mappamula melo panonno bineku, melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Eh? Melo sika mappasangki, wisukkuru ka pura pasangki, upasui sekkena. Itulah yang saya lakukan. Iya. Tapi mega toro marommo takkalupa. Pada akhirnya, ya Puang Allah Ta'ala tu bertindak, ai dega, musiko ko dalemu ko malai. Engka ro kejadian ri seseku ro. De napaja wingerang ero. Engka seddi tau podang maka, weh, buppatta mappasangki. Nasessesso doang esso ndi tumi mappasangki, apa iyaro galunna ko ri Japanring. Tisemoka pa ri Japanring, ri Janang Perita. Sesso naseng doang esso ndi tumina mappasangki. Kai, macawe situ duppa gaba. Magi nagenna siminggu siruntu ka upodangi. Makkedaka, siaga muti ise'na galungnge. Nasewi aja makkeda. Cabana de to mallopi. Nappa to curu. Laisangki, nappa engke penre ko lopie. Iyaro naseng yalang di. Namero naseng de to nissa makkeda, asikumoga usangki, Pak, penno je wae. Lempe ipanrengi. Itu Puang Allah Ta'ala, Pak. Itu. Makanya bicara itu sekarang ini orang jarang lagi tu bicara langsung, mungkin biasa juga pakai WA. Mau WA ki lagi, bom sekali perlu ki hati-hati. Itu. Saya sering contohkan itu, biasa engka to makkeda, mau ki ga pergi pasar. Apa jawabanta? Bilang ki dulu insya Allah baru iye. Itu. Aja takkeda iye, napa insya Allah, samanna teddangi Puang Allah Ta'ala. Makkeda ki jolo insya Allah baru iye. Sama ketika engka to marengngi aga-aga. Ako engka to marekki aga-aga, makkeda ki jolo alhamdulillah, napa terima kasih. Kan engka to maderri, weh, terima kasih banyak, ah. Alhamdulillah, alamu deceng engka marekka. Iyana maderri to makkingi marommo matana ipadanna rupa tau, na iya ku Puang Allah Ta'ala. Tapi coba alhamdulillah dulu, baru terima kasih. Ya. Jadi, si di mana contoh sini tu matoa malebbi ke hadir. Jadi, namo tu to mabbicara, musti tu rito mappasanre di Puang Allah Ta'ala. Bahkan kacuritana sesana paccara mata, Bapak sekalian, guru tarwingerra biasa maccurita-curita makkeda, pabbelu bembe. Memi lo pasal mabbelu bembe. Tapi tanai okko sappona pak lalo ko sideppe bolana, sappo, kenro jitu millau? Ina satu miji lo mabbelu bembe. Makkeda sappona, akkeda-akkeda mono, insya Allah. Makkeda ro pabbelu bembe, aga ji, insya Allah nangka naro pasa, yolo bembe wakkatenni. Itu borona. Aga binaseng, insya Allah na pasa yolo bembe wakkatenni. Sekalinna depa lattu pasae bosi loppo. Tona tu bembe ko bosi. Aja na. Asaureng. Leppa mana bembe e. Sekalinna engka lisu pole pasae, leppangi maccinong koro bolana sappona. Nappa itanai ko sappo kasiaga molli na bembe sappo. Nasa insya Allah leppa manengi. Artinya, iya mana namainga, nakenna mani masalah. Ini kadang juga terjadi. Artinya, ero cerita sebenarnya walaupun mungkin wedding terjadi, dena kejadian, wedding itu kejadian. Tapi intinya melo yala. Makkeda aja lalo tatakkalupa, tu mabbicara musti tu ri mappasanreki okko, ali malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan Raja Abraha ini. Raja Abraha memang de mettona gaga nukku Puang Allah Ta'ala. Nasaba natuang alena muncul kesombongan. Pada akhirnya apa? Dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang selanjutnya, hikmah selanjutnya, Pak, iya ko bolana Puang Allah Ta'ala aja lalo ga mannia-nia salah. Iya. Termasuk masjid. Iya ko masigi, pakanjaki niatta. Murusu masigi, pakanjaki niatta. Iya garo yaseng makanja niat e, de naipassu-passu duina. Iya makkukkue, Pak, masjid itu betul-betul harus di-manage dengan baik. Termasuk sebenarnya menjadi, kadang menjadi persoalan. Siagani masigi upolei, Pak, megangngi masigi e masengngi itimi-timianna, naiya mapaccing. Cobana taccinrolai, Kak. Iya, selama bulan Maulid sampai hari ini lebih na 80 mammaulu sampai hari ini. Kalau saya tidak salah 85 kalinya. Tabe di, itu nomor tiga poro. Melo apulaki makkeda, eganna masigi upolei, apa iya ko lettu kasi di masigi jarang itu saya tidak ke WC dulu. Itu jarang. Di samping melo metto KTM, WTT to WC na. Megangngi de na mapaccing, na iya mapaccing. Iya. Kenapa? Nasaba iyaro balala masigi mulle melo malai sara iyaro timi-timiangngi, makkeda engka tu murusu siddi. Balala. Nasaba magai, iyaro terkadang kita itu, kita selalu hubungkan antara keikhlasan dengan gaji. Tabe, de napaja wingerra bacana gurutta makkeda, aja lalo menghubungkan, tidak boleh menghubungkan antara gaji dengan keikhlasan, tidak boleh. Keikhlasan itu yang tahu, degaga tau lino mulle missengi mukkurui keikhlasanna siddi ata, tidak ada. Iya. Bahkan ale malebbina Nabitta, wettunna makkutana sahabae, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Nabi? "Ma araftu." De wissengi. Nantilah saya tanya malaikat Jibril. Pada akhirnya ditanya malaikat Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Jibril? Sama jawabannya Nabi, "Ma araftu ya Muhammad." De wissengi. Nantilah saya tanya Allah. Padanya Jibril bertanya kepada Allah, "Ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas, e Puang? Makkutanai atai yawa. Makkutanai atai aga riaseng ikhlas. Apa jawabannya Allah dalam hadis qudsi? "Al ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Iya riaseng ikhlas. Degaga mulle tolino, Pak, mille misseng keikhlasanna tauwe. Degaga. Makanya tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan uang, gaji, tak boleh. Lain rumah neri dipake, maka dia ikhlas, ikhlas ko jina. Padahal tidak digaji orang. Niga na, Pak, melo male sara essesso, apa iya ko WC masigi, dena cocok, cicami lagi siulang, ai dena, macella maneng yokko tu. Masengngi toni, apalagi ko teme-temena makkunrai, tak dampai ka bua. De, tak dampai ka aja mo tapparotes apa makkunrai mato beneku. Makkunrai mato emmakku. Itu yang sudah belajar di madrasah, tabe. Yang belajar di madrasah itu, waktu tamat massikola ko madrasah, kelas di sanawiyah, ada pelajaran namanya tohara. Apa sih tohara itu? Masalah kebersihan, bersuci. Sisala tu sera mapaccingnge. Iya ko we teme anak lolo na depa nanre, nanre, iya ko burane cukup dipercikka. Sudah bisa dipakai ibadah. Tapi iya ko teme makkunrai musti bisa ibadah. Winggerang pelajarakku iya. Nah, seterusnya ko meloki buktikangi, ta coba-coba motoi. Kada kega kami nama sengi. Nah, sekarang, nah, ini harus ini teman-teman bikin ki hadir. Itu harus digaji orang. Nah, iya makkukkuewe balala masigi, melo pagaji ro kasi appaccingnge. Pada ini aga, degaga berantakan. Megani, iya ko melo curita maneng, Pak, persoalan WC bawang, ai, doe. Engkani keranna, maccolo terru, cappue. Isenna leppangi anggota teme, nallupe tessi keranna. Pura mani teme, nappa naputar keranna di gawae. Siladani goraika. Ha, gaji nagora pampa ngai. Oh, lomi jolo. Kak magi nasa loji mi jolo kuhe. Kak magi nasa pura kak jiti mi di gawae. Makkeda kak jadi, aga no pegau kak. Akkatenni bang, ni mulette kutu siddie. Pak, manyameng muti di orang akkatenni, Pak. Coba ini kan persoalan, Pak. Yang nggak biasa nih. Paling parah juga engka to WC runtu mega to ye, diga pallacakna. Aga bubuana pintu ko diga pallacakna. Naidi, Pak, dena tu terbiasa ko to teme, dena tu terbiasa tettung, terus terang apalagi. Sunnah itu mestinya kencingnya duduk. Malengke. Tena itu tettunge. Ternyata dari segi kesehatan justru lebih bagus kencing duduk dibanding dengan kencing berdiri. Iya. Jadi ero di totteme, Bu, to melo maddengkeng, ketu diga palacakni. Terpaksa siwali aja tokkai ero pintue. Aja nolo parate, Pak. Di tepikiri kini to maddengkeng nappa itokkai pintue. Magai kamang ketu tama. De tu napaja celleng ero tu rite ero, taniana ero pattujunna teme rite, iyana ro tu rite iya kadang kamata tama. Rajinna, Pak, ko diga palacakna bawa, Bu, tabe, saya minta maaf ini. Persoalan kebersihan, kani buntu, pokoknya iya magai runtu, masengi. Nah, ternyata kita ke mall. Saya bukan membandingkan, tapi itulah kenyataannya. Tolo mall, Pak, Grand Mall, mall-mall yang ada di Makassar, weh, paccinna. Ternyata engka metto khusus paspelna. Iya, di bandara itu, Pak. Oh, paccinna. Engka metto tudang koro, iya nassu te pole teme, tama siluluki. Sempa mo podang anggota laku, aga patudangi, nasakku. Dui. Engka masigi tu riwala contoh, Pak, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna WC-na. Assaki liwu, Pak. Onro paccinna. Iya mena ambala'na demi mana gaya semakau. Asosso iyaro lai tattai aga sana, lai sempro, asosso iyaro lai iso. Karena saking saya penasaran, pikku carana mapaccing makkuewe, saya berusaha ketemu dengan ketuanya, ketua panitia. Siruntu na, Pung Haji, idi ketua panitia kali ye. Aga-aga taguru masigi ta, weh, paccing pagai. Makkeda ustaz, wettunna to melo tarima cleaning service, papaccing, yukka pendaftarangnge pada pegawai negeri. Eganna to mendaftar, na ciddi bang tau tarima. Sekalina nase tarima lakkainna, maccio benena siba anakna mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya 3,5 juta. 3,5 juta gajinna. Pekko tenna puas ko makkero, Pak, gaji golongan pegawai negeri, Pak, iye. Apa iya ngerang wettuku golongan 3A, 2 mi juta 700. Nakko 3,5 juta, aja nakko kampotte ko umpamanya, jamona 3,5 juta, Pak. Cari saja jamaah yang mungkin bisa di samping dibantu secara tidak langsung, diberdayakan ini jamaah, insya Allah digaji, Pak. Iya, ko mabbicara keikhlasan itu, Pak. Kira-kira ko Mekah. Tanah Mekah iya, Masjidil Haram iya, Pak. Tapi ternyata koro, saya langsung cerita cleaning service-nya. Mappamula mapperro-perro, perro-perro sabung, engka si mappel, engka massoro, engka maga. Itu digaji semua oleh raja. Jangankan cleaning service, Pak, imam digaji, Pak. Lebih 100 juta gajinna imangnge siuleng. Tapi kokko melo tapake, ikhlas, ikhlas ko je, gilingi pulang itu kan, iko na. Iko na. Maka na kanja naseng ikhlas, ikhlas. Iko na pale. Aga ikhlas ko digaya anre. Nah, jadi semua dana itu, tabe saya minta maaf, dana itu selama berhubungan dengan masjid, bahkan seandainya, sini teman-teman lebih kengki hadiri, engka wettu nengka mappaccingi tauwe. Itu bersih, cuma seumpamanya. Tidak gaga, ya, lihat minum aja. Selama ada kaitannya dengan masjid, tidak ada masalah. Iya. Nah, engka mi tau maderri malai sara, makanja metu, iye. Umpamanya mappaccing ko masigi e. Nase, aja na mani, iya pa massumbang. Cocok tu ro. Ataukah engka masigi seumpamanya? Ke masigi. Tuli lenya-lenya imanna. Tabe di, Pak. Maripetto naruntu iye. Tuli lenya imangnge. Engka lalo ero lucu, Pak, nacuritakka. Makkeda iyaro iya naseng sas ko subui, tuli iya isorong-isorong, ka mage naseng tuli lenya imang ko subui. Makkeda ka, jadi naseng iya manenna paja sorong, lo podang mani makkeda magi tuli iya musorong. Makkeda de ji ga, pura cocok ni magi ni musorong naseng aji tosiki idi. Matte ka naseng podang makkeda aji bamma aji tiya de ga wappu. Mana ke tuli nasuro? Nah, senna maka mata mancaji imang itu. Nah, sekarang hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Bagaimana seandainya Bapak sekalian, ya kongka makkoharo ternyata engka to mala tindakan. Pemain tu masawala dalle'na. Dia marigaga makkeda taroni. Siaga je imang itu, sekian. Ai, dia pakai sikap kena taroni tambai ulang-ulang. Ah, di mato. Luar biasa tu barakatna ko makkero. Kami kalau seandainya masih mau bayar secara sepenuhnya, tidak ada masalah. Intinya, selama yang ada kaitannya dengan masjid, tidak ada masalah. Ah, makanya mau bilang hadiri di passumbangnge, assumbanni bawang, aja nanti mega pakkutana. Pak mega tuju kita megang pakkutana na sumbanganna. Engka makkeda mega ji massumbang tele ustaz. Hei, alhamdulillah. Kedi memang makkutana ka aga. Nasa iya ruko melli ka tehele matu kinri pasang ke julu-julu. Manengka. Kedi makkutana ma kedi kinri pasang tehele ku matu nasa ku massumbang ka. Aka julu tanaiki, tanaka ji tukang tu ya. Kedi pikko saka de bisa makkeda kinri pa tanaka tukang. Maksud tak memang kita kutanangi nasa pikkuni nasa ku ero tehele ku ukur ripasangi. Linunriti massempajang. Engka moga nasa palang lolongeng. Nah, itu. Upodangngi ro ibu makkatabe bua, bennengngi tehele ta akkuriasi paddekke pangalo yawai. Tette'ki lolongeng appalang. Kedepi ko yasa ka, semua yang penting okko lokasina masigi ipasang tehele ta tette'ki lolongeng appalang. Coba gare laku seandainya pasang koro, tehele ta onroanna, yarengngi onroang, yallai tehele ta. Apakah masjid itu sempurna? Kede tidak, ke cocok ni. Namukko mi nanti massempajangi, tette tokki lolongeng appalang. Ternyata sidos tomi pole mena sumbangeng. Allahu Akbar. Daku iya, iya nanakanna tu tikla ka iya nanakanna. Megangi pakkutanana nai sumbangenna. Engka lalo tu Pak paliwe desa kada Pak Doca gaji asenna mangkero. Dia aja nangka lo masigi namaki ke protesna. Engka tu makkoro Pak iruntu kasi, tenappodo jilo doang ko engka makkoro doang tenappodo kasi tama masigi. Iya. Ini dan tidak sedikit Pak masjid bermasalah. Iya. Tidak sedikit masjid bermasalah hanya gara-gara begini. Bahkan Manenneng maderri mite, Pak, kongka masigi, diaje napaja tirunta. Engka lalo masigi, Pak. Lettui kelompok lo kore, lettui kore. Laku kamu begitu tahu masigi si salah-salah. Saya minta maaf, Pak. Nah, itu yang pengen sebenarnya tujuanna agamana Puang Allah Ta'ala. Kenapa harus lima kali sehari, sehari semalam? Kita selalu mesti berjamaah. Sebenarnya ini kesempatan untuk lebih mempererat ukhuwah Islamiyah dengan melalui salat berjamaah. Iya. Engkaro masigina pesantrenta, Pak. Alhamdulillah, kami ada rintis masjid dengan pondok tahfiz di Massepe. Lo passadiang memang ni kerang, koro anu, wala metto ni kerang, ta 5, ta 10. Oke, ya ko engka boncoro selai. Apa digaji, Pak? Engka metto khusus male sarro WC. Digaji. Insya Allah. Semua sumbangannya orang itu tetap berjalan sebagai sedekatun jariyah. Mancaji mala-malari. Iya. Malah seandainya Bapak Ibu yang hadir, engka kasi jamaah maddereke-dereke, maderri engka nanre, maderri sidigaga, engka sidigaga baja dan sebagainya, boleh dibantu dengan melalui masjid. Tapi mestinya itu ada kesepakatan dengan seluruh jamaah. Iya. Nah, seterusnya, engka to maderri makkutanangi makkeda, magi jero sasna maderri marepa engka masigi, wih, siaje pa tesi, dena moji nasiluttureng. Makui. Makkedai gurutta ro wettukku mappasantreng, iya ko engka masigi, maka bello, makanja, niki makurang pabbere jama'na. Makkeda gurutta dua kemungkinan. Wedding jaji okkoro masigi'e mega dui de nahallala ipatama ipake mabbangung. Sehingga jiwanya masjid itu, rohnya itu rusak. Sehingga ko engka to tama masigi, passamana turi masesse pappineddinna. Iya. Nah, iya tolo mangukui pa menjadi persoalan to. De tole yulle tanai tauwe makkeda meka massumba sapo di aga tu. De toni yulle tanai te makkoro. Apalagi makkukkueje, ai, de seseddi. Iyaro dui'e mega toni pulanna. Mala tabe maraja. Pa iya de to paja manenna, manenna, mutanaka ko masigi tu manenna to. Maderring ka makkeda, aga naji mi kori makkomani tauwe di. Ala koe, aja pertama kaya aku tu dia wakku tu ya. Aya sama kali makkomani tauwe. Iya, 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 bicara, Pak. Cedde mi, Bu, tapi nasolangiki. Samanna sedding ero ko makkeda, makkomanani tauwe. Samanna ero jae, ina mega to jamai. Cocok ni tu. Ai, tidak boleh. Namo 99% to jamai ko makkeda Puang Allah Taala, dina cocok. Ko meko salama aja maccindolai. Makkero, ine ko makurangi pahanna ti yasengnge agama, Pak, ina makkeda, aja tu macucu, makkomani je tau idi, onro ko makko tu nasaleko tau. Engka ti pura mana melli utu. Nasawi piku ji yasa kede ni. Iya makkomani tauwe. Nakkeda mape napa kamu podang? Kenapa makkeda ka lo podanno? Itu. Ini sekarang, Pak. Jadi tidak boleh mengukur kebenaran itu karena banyaknya orang melakukan bahwa itu benar. Tidak boleh. Nah ini penyebab pertama, makkeda gurutta, iya nengka masigi mabello makanja na makura pabbere jama'na, de napaja sigi-sigi, besar kemungkinan masjid itu banyak uang yang tidak halal masuk untuk pembangunan. Yang kedua, iya ko pale makanja manengi di ettama, na makura pabbere jama'na, makanja masigi, wedding to jaji makuttu metto tau sideppena masigi. Jadi, idi mani pikkiri kere-kere koro. Tabe. Lauki masigi e, Pak, Bu. Ke masjid itu juga sunnah. Kalau Anda ingin mendapatkan berkah banyak, datang ke masjid. Ustaz, perempuan itu afdalnya di rumah. Cocok. Perempuan yang afdal di rumah itu perempuan yang balala metto nasalai bolana. Esso-esso lo pasae. Minggu-minggu lo bottingnge. Lawi rekreasi tauwe nomoro siddi asenna. Minreng topa dui. Ini tidak benar kalau dikatakan afdalnya di rumah. Iya. Tidak boleh. Hanya apalagi kalau sampai hanya faktor kemalasan sampai Anda beralasan seperti itu. itu tidak ada afdal karena alasan malas. Tak boleh. Iya ko iya wissengnge, perempuan itu, oh, yang hadir, dulu memang Nabi pernah mengatakan perempuan itu afdalnya di rumah. Tabe di? Tapi engka to hadis uruntu makkeda, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja maccangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang, apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Makanya dalam ilmu hadis ada namanya ilmu asbabul wurud. Sebabna napau Nabitta. Magi nakke Nabitta, makanja makkunrai ko bolana malebbi. Dena metta makke Nabitta, lao ko masigi aja maccangi. Pekko carani, sapani sebabna? Engka niaseng ilmu asbabul wurud, sebabna napau Nabitta. Yang saya dapati itu, awal mula perkembangan Madinah, dena ama kampongnge, Bu. Tabe di. Awal mula perkembangan Madinah, dena ama kampongnge. Turi sappa makkunrai ko kapere'e. Jadi makke Nabitta, aja mulo masigi e. Malebbi ko koni bolata. Dena metta ama kampongnge. Makke Nabitta, lao lo masigi aman itu. Namu ko kampung te ko engka pengumuman, aja ga lao masigi e, engka sujangeng. Aja ga lao. Apa dena ama kampongnge. Nale uleng matu, keni pengumangnge massu, lo mani masigi e, mati ni asujangengnge. Tolong lo masigi e. Bisa dibuktikan begini. Jamaah umrah tidak ada hubungannya dengan Madinah. Jamaah haji tidak ada hubungannya dengan Madinah, Pak. Artinya bacaku, iyaro Pak umrah sibawa Pak haji, namo de nalo Madinah, assato hajina sibawa umrahna. Tidak ada. Coba buka itu, rute perjalanan umrah, malo podangngi jamaah e, makkeda, iya ko engka melo masempo, 10,5 juta. Makkeda pekko carana, Ustaz? Terbang dari Makassar, langsung Jeddah. Jeddah langsung Mekah. Pura mattawapa, massa'i Safa Marwah, tahallul. Selesai ni to, meki made. Ade ni. Wah, kita urumi ko digato lallisu. Apa laleta mi? Masempo mi ro 15 juta. Itu yang pengen mege waja apa to losi Madinah, toh? Transportnya, hotelnya, pembimbingnya dan sebagainya. Itu dibayar sampai menjadi 30 juta. Nah, sekarang begini, kita kare kalau ki Mekah. Kenapa jamaah Mekah itu lebih padat dibanding jamaah di Madinah? Tuh. Terutama itu bolong-polongnge, itu bolong-polongnge, iyana pura ma umrah madde ni, dena lo Madinah. Ya apa ini cuma menjadi kebiasaan mi makkeda makalellengi seddi ko tollo Mekah, de tollo Madinah. Iya, bahkan ko narampe lo gurutta tu ko pesantren makkeda massi tu nyawana Nabitta, narekko engka lao tana Mekah, na dena lo celle-cellengi Madinah Nabitta. Ya itu. Jadi idi jamaah umrah e, ko meloki masempo pakko nyorunange. De missa kada kamu kata lisu, Pak. Itu. Digaga hubungannya tu, Bu, digaga. Sekarang ke yang kedua, haji. Tidak ada hubungannya jamaah haji dengan Madinah. Artinya tanpa ke Madinah bisa sah hajita. Coba rutenya haji itu. Di Mekah tanggal 8 Zulhijjah maniat kita, maniat ihram. Tanggal 8 Zulhijjah. Tanggal 9 bergeser ke Arafah, wukuf. Arafah to? Melo lebu kessong keto pura mangaribi. Nasalaini Arafah menuju Musdalifah. Lo mappulu batu. Ada yang tengah malam lewat jam 12 tinggalkan. Kan mestinya kan mabit di Musdalifah, bermalam di Musdalifah. Pura mati ro engka sere tengah benni. Tanggal 10 besoknya ada yang pergi tawaf ifadah, ada yang melontar. Jelasnya tidak ada ke Madinah. Tanggal 10, 11, 12, 13 ini melontar. Maddimpe. Selesai ini, ina pura melontar jumlah tiga, tiga ini. Selesai ini, Pak. Dena gaga. Tidak ada jadwalnya Madinah. Aga pelo Madinah. Tabe. Orang ke Madinah itu hanya dua tujuan. Pertama, salat berjamaah itu afdal di Madinah. Kenapa? Sekali salat di Madinah itu 10.000 perbandingannya di sini. Cicami okkoro ekka 10 pasebbu koe. Jadi ko monroki limangngesso, massempajang okkoro de na yella bere jamata. 5 kali 5, Bu? 25 kali 10.000? Ai, cella matematikana. 250 sebbu. Ako 250 sebbu kira-kira siaga pa umurutta na yulle papole bere jama ko kamputta? Lebih hebat lagi, seandainya engka mulle lolongengngi arua essona monro Madinah atau 9 hari, itu kan biasa haji reguler dapat. Itu? Haji reguler dapat. Biasa monro sera essona. Iya ko yulle mabbere jamaah aruwa essona, de napettu, iyanatu yaseng arba'in. Siapa yang mendapatkan arba'in, nulle papole sempajang bere jama 40 tidak terputus, maka dia bebas dari neraka, kata Rasulullah. Arba'in namanya, 40 kali berjamaah. Tapi ai, iya ko perhatikan iya jamaah e, Pak. Megangi rejeki mattawafu mabbalanca. Engka lalo aja silalona lettu okko hotele e, tappa lukkani lontara'na. Lontara pesanang. Makkeda mami seng ustaz. Biasa ki makkampi bere-bere anu, jamaah umrah, empat kali mendampingi jamaah ke tanah suci, jadi sedikit ada pengalaman. Iya, bahasa nani tu mabbere jama ko masigi ai kasina. Yang temetto tani apa bere jama nalao pak marejji napa pole. Apalagi ko Mekah. Tantangan itu ada dua tidak akan hilang sampai dunia kiamat. Apa itu? Hawa panas dan dingin. Tidak akan hilang itu. Dan itu memang ujian Puang Allah Ta'ala. Kenapa ada ujian ini tidak akan hilang? Ko mapella, mapella tongeng, ya ko macekke, macekke tongeng. Kapan ada amalan, pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Itu kena sempajang subuh, Pak. Digacco ega pahalana sempajang subuh itu. Eppa lima sempajang, tidak ada kalah pahalanya sholat subuh. Sempajang sunna na bawa dega pacauri. Makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh itu jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Belum pi sholat subuhnya, Pak. Magi ero subuh na mega apalana sempajang sunna e, apalagi sempajang subuhna marejjing. Terus terang upodakki, wettu tinro, wettu cekke, ai mega to rupane pagau. Aja ni pau maneng. Wettu sikalopa, kato ero. Coba. Onro rajinna subuh e, Pak, tabe saya minta maafin. Onro rajinna subuh aja mau kamalalena. Onro rajinna subuh e, engka nengka siaga kampong onri maccarama, ko tanai jamaah e, makkeda sempajang bere jamaah aga jero marejji-rejji, makkeda maneng mite subuh. Engka lalo kampong pole mattakziah. De nasedding kapang alena ro te mette tu danri olo, kali apa ko pa namo imangnge cau to ko subuh. Tuli cannunnu mani kasi bangi mangka metto tu, maka metto rajin subuh, Pak. Tapi makanya Bapak Ibu yang hadir, rajinna subuh e, iyana dena to sabbara laba metto, Pak. De'to namarigau poleku. Iya apa ko subui, lo pake mana wedding, lo pake pettonna siaga jurusu lo pake. HP-ku. Katellu moni, mappammula sitengana eppa, musti moni ni. Tette eppa moni si, sitengana lima moni si, Pak. Ero HP ero apa? Ipake te mattedu. Aja na turu lino-lino banurusi tu HP ta tu. Siaga tello, siaga aba. Di mana ko sayang? Wah. Lino banurusu. Suro anakta passakengngi, suro moni na setengana eppa. Aja na tette siddi jamo, tette siddi, Pak, tapi saya minta maaf ini. Kalau Anda ingin bertahajud setengah empat, sudah luar biasa. Setengah empat. Budi, iya ko mutulle ni moto sitengana eppa, matteruni jolo dio, usahakangngi, amalkangngi mula matu e. Ko moto ki sitengana eppa, atteruki jolo cemme. Mandi sebelum subuh itu sunnah. Ternyata ada pakar kesehatan, saya dapat di YouTube. Seorang pakar kesehatan bilang begini, iya ko engka tau nakenna gula, siattong umuru'na. Iya ko 50 taung umuru'na nakenna gula, suruh mandi 50 kali subuh sebelum subuh. Ternyata menormalkan gula, kolesterol, dan asam urat. Itu mandi sebelum subuh, Pak. Jadi itu menurut kesehatan, orang sudah bisa mandi assalenna liwani tette 12 tengnga benni. Wedding cemme. Tapi de'na nawedding cemme te tu inattama mangaribie, de'na nawedding cemme lettu tette 12. Jadi ko tullei sitengana eppa turi moto subuh, insya Allah Anda dapatkan itu hasilnya luar biasa. Ya. Maromo mite curiga tu, ko subuh-subuh ki dio. Kede pura si. Oh, taro ni. Kamu abineta. Tapi apa yang kita inginkan, Pak sekalian? Pertama, dapat ki pahala, insya Allah. Yang kedua, itu dari segi kesehatannya. Manyameng metto sedding ero ko to cemme jolo, nappa to massempajang imma gi tahajud yarega subuh seumpamanya, manyameng sedding sebab segar pappeneddingngi, Pak. Iya mana ko to maroja-roja ko wani nappa tolo masigi menteri lagi kali mattahiyya te abbere selleng te de, pa to abbere selleng idi. Matinroki. Ya. Apalagi bahasa nanti di Pak sekali lagi, tersyukur ko to lettu boleh tette 11 mele ni itu, Pak. Wani riolo pole Makassar. Sitengana meni siddi kapang engka. Poleki malili. Tette eppa mani lettu pole. Itu. Tapi insya Allah, assaleng kemai niatta melo massempajang subuh, insya Allah. Iya. Nah, oleh karena itu, kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Saya ingatkan ke ibu-ibu, tabe, loki masigi mabbere jama. Bapak-bapak tidak ada alasan. Perempuan itu kalau Anda ingin dapat berkah, banyak datang ke masjid. Iya, koko ki bolata, detto tak nampai ka to. Kako ki bola itu sebenarnya marummu ki sita-sitangeng. Ko boleh. Marummu makkedaki jolo, dettopa. Matupi. Tero? Nah, ako ki bolata massempajang, marummu to tu pura takabbere, tapuri turingkero pabici makkeda, aja naji mala pappanguppu pura Fatihah roko no ditoka mitako. Allahu Akbar. Tapi coba gare ke masjid. Nappai ko masigi, alalangetta bawang pole bolata lo masigi e. Itu? Apalagi meniro. Apalagi kalau kampung ta amang, makkuturunangi Madinah. Magi na deni yaccia jamaah umrae lo masigi e. Justru saya disampaikan, Bu, pergi ki sholat berjamaah. Rugi ki, Bu, kalau tidak pergi sholat berjamaah. Kenapa? Amang kampungnge, Madinah, Masjidil Haram, Mekah, semua orang berdatangan di sana untuk sholat berjamaah. Kenapa? Intinya amangi kampungnge. Apalagi kalau tu di masigi, engka yaseng sholat tahiyatul masjid to. Sempajang pappakaraja masigi. Degaga sempajang pappakaraja bola. Degaga. Kala siro. Lettu iyaro matu kama itu ko masigi. Iyana de takkedde nasalaiki tau. Artinya apa? Di masjid itu pasti tepat waktu. Apalagi ko taddampoengka, apalagi ko degaga bacata. Bettuanna engka metto tu pabbere jama, degaga nappu. Iye, mateppe mi kasi nalo masigi, maka cocok ni tu, Pak. Iya ko degaga yappu, rajingi lo masigi e. Mega talolongeng. Iya ko nabacai poi mata silampa. Lolongeng toki apala silampa, Bu. Asal de tu taddareke. Pak, bener ni kemakan mati. Nah, lesi ayat lampena. Engka tu wita jamaah aji, napala metto bacani mangi. Nappi ma bismillah nasedena ayat lampena sinala. Itu, padahal makanja. Ya, ya tu na tu de napaji motivasi tauwe, makkeda itu masigi e, Pak. Mappammula pabbang diusahakan. Ko engka wedding yala, de na marigae pagaji pabbang e, yang penting makanjai. Terus terang pada ki, Pak. Coba Masjid Islamic Center, Pak. Pangkajenne. Biasa ki lo makkajuma koro. Itu Masjid Islamic Center, Pak. Muazzin itu digaji. Tapi iya ko bangngi ero pabbanna, noko ki laleng masigi to makkapejjeng, samanna alewe sedding ko Madinah. Namatanre tarikanna itu pabbangnge, Pak. Iya ko pabbang poso tapake. Ai. Dero ne, de cawa-cawai, biasa mi engkalinga. Hayya 'alas shalah. Manyawa jolo kasi apa tomatoa. Engka masigi pura onre maccarama, Pak, tersinggung kapang ero tomatoae. We, lawi ko iya naseng, mapikku napale iya. Maka magaki naseng, iya tu ribangku masigi imboe. Ya, jadi maksudta naseng, iya suaraku manessa je dena makanja. Iya, maka magi penengke di bang, naseng jaga mi bang. Jadi makkeda ka idi na kaminang makanja apa degaga melo. Maka lo makuru ka makuru ka paterruni itu, apa terruni. Itu ro. De na marigaga sama sekali. Tapi ko engka wedding yala kutu makanja pabbangnge, masumange, makanja saddanna. Iya mana ko bangngi ku subuh nak buka setang asuela. Tania makkeda cawa-cawa, Bu. Ina tu namakutu tiap bere jama ku subuh nasai mega asu. Padahal dua mi asu mabbuka. Terasa kamana tu kalau ki Madinah, Bu, tu umrah. Makanya di pesantren yang kami bina di Masepe, Pak, pesantren taro, alhamdulillah. Terutama daku ko mangeribi na subuh, iya rumah noni musuru bang. Karena itu daya tariknya luar biasa, Pak. Iya, apalagi ko imangnge, makuke Pak e de na pada biasa. Makkeda engka biasa, kedai, iyana ustaz naseng imangnge, mappulo taung ni naseng, Pak. Onro heba'na laku deje na heba tu, digassillai. Iyaro passillai makawatang. Tapi coba ni gare makuke. Mega ni tona tapakkapala Quran, alhamdulillah. Sidrap itu terkenal. Mega ni pakkapala Quran makuke. Yang bagus suaranya. Tapi anak-anakku sekalian sini teman-teman lebih kengki hadir. Makanya tahfiz itu termasuk pesantrenta, bukan hanya anak-anak itu difokuskan penghafalannya, tapi harus lebih penting mengetahui isinya yang mereka hafal. Pak Guru makkiada, Pak Guru misseng iro ise'na Korangnge. Aja kamma makkapala mi, de nissengi ise'na Korangnge, mau dia junub de tu nissengi, banyak tu begitu, Pak. Dah hafal 30 juz, tapi tidak tahu cara mandi junub. Kenapa? Karena tidak belajar fikih. Makanya pesantren ta, alhamdulillah, di Massepe, Tahfiz Al-Hasyimiyah. Anak-anak kita ada pengajian khusus subuh. Iya. Bahkan insya Allah belajar bahasa Arab. Pesantren tero. Dega mati sengi, loki Massepe jokka-jokka. Ita liwa jembatan kedua, gili-gili ni kanan. Lepa mabbere jama, massumba-sumba toni, alhamdulillah. Lebih ni 200 santrinna, khusus penghafal Quran. Iya. Nah, kembali kepada persoalan bapak sini teman-teman lebih kengki hadir. Jadi, iyakko makanjai pabbangnge, makanjai imangnge, insya Allah. Iya. Makanja toni suhunna masigi, awana mappada-padai, alhamdulillah. Tapi ko engka masigi tidak di-manage dengan baik, Bapak sekalian, ai, de gaga. Nasalai kita, weh. Iya. Nah, iyana masigi e, Pak, e. Iya ko engka tau melo melolongeng barakka maega, loki masigi e. Yang punya banyak masalah, datang ki di masjid. Tabe. Saya yakin paling banyak masalahnya perempuan. Taddampengeng ka, betul? Apa mo bapak itu maderri mallaga anakna, engka ero anak mallaga. Santai-santai mopi bapak, apa sama tijir ya. Engka ni emakna terri-terri. Memang perempuan itu perasaannya lebih tinggi, Bapak yang hadir. Coba kalau ada masalah ta? Masalah utang, masalah apa? Dena gaga, coba kanya ko masigi tolong maddarari ko Puang Allah Ta'ala. Puraki massempajang, itu massikkiri dan sebagainya, berdoa minta kepada Allah. Pau maneng ni. Bahkan engka hadis, orang yang selalu datang ke masjid sholat berjamaah, maka itu dianggap sebagai keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanggap ki Puang Allah Ta'ala sebagai keluargana. Artinya, ya ko tamani ko lingkaranna keluargana Puang Allah Ta'ala, kira-kira dena mungkin melo mitaki Puang Allah Ta'ala manrasa-rasa tu. Iya. Makanya Bapak yang hadir, sempajang bere jamaah itu pahalanya beda dengan sholat sendiri. Walaupun sebenarnya wedding mato mabbere jamaah tikko bolae. Asal engkana imang, katona makmum mabbere jamaah itu. Tapi idi ibu-ibu e, iya ko loi lakketta masigi, ini kata siwa mabbere jamaah ini. Apalagi ko dena sempajang lakketta, loe pada salama. Ni kita siwa mabbere jamaah. Tapi insya Allah ke masjid. Iya, dengan catatan, engka tu ita bermasalah. Ko lo masigi e, naparikeranja tasa-tasa ibu bonna, napa mabbu calepa-calepa lo masigi e. Ini juga tidak benar. Jangan nampakkan aurat perjalanannya dari rumah ke masjid. Ipake meni mukenata. Itu. Bahkan harus seizin dengan suami. Mena jokka bappa nai, loka jokka masigi e. Apa engka to tau tu raji bini na makuttu lakkainna. Aja muka pindah limanna. Engka to makkoro. Loka jolo ambo nai. Engka to menderita kaboro. Asal engka ko puangnge. Awe. Nah, nggak biasa itu bicara-bicara itu itu. Asal engka nasu ko Puang Allah Ta'ala. Ini kadang muncul. Iya. Nah, hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ale malebbina Nabitta sini tomatoa malebbi ke hadire. Biasa urampe makkedaka, iyaro sipa-sipa Nabitta, iye, ajamu na ko meloki makkeda melo mala maneng nulle siladdaki. Nekia kungka yulle pannennungeng, insya Allah. Termasuk Bapak Ibu yang hadir nangnge sempajang tahajud e. Iye. Amo de na makkeda patajjang. Mo ta duang rakami ko yulle pannennungeng, insya Allah itu luar biasa nilainya. Iya. Apalagi di tomatoa kengke hadire, itu tomatoa e, Pak, marepe engka pattedduna. Natedduni teme. Natedduni ore. Sebenarnya kesempatan bangun bertahajud. Saya tidak mengatakan saya ini ahli tahajud, Pak. Tapi insya Allah coba kita, saya ingin memotivasi Bapak yang hadir, terutama narekko meloki matinro, aja lalo tatinro bawang. Aja taliu bawang. Sisala tu yakko makanja bate matinro, insya Allah nateddu malecce-lecce ki Puang Allah Ta'ala. Terutama aga, aja lalo taliwu ko tajjenne, tatinro. Ya, aja lalo tajjenne, tajjenne, tingerangi. Amui mita pole lisu, barakka'ne. Kalau perlu tulis di kamarnya, "Sudahkah Anda berwudu?" Ogi ko kamarata. Supaya tingerangi. Apalagi ko pertama makko tu Bapak Ibu yang hadir, oh, tantangannya berat, marommo yallupai dan sebagainya, marommo lalo, puraki majjenne, mage tu mettu. Engka jemaah kade pikuni saku puraka majjenne meka mettu. Maka attu no mah dia marigaga. Tapi batal jenne. Makkeda majjenne sika memang, sikanja'na. Ko puraki majjenne tamettu, sikanja'na tu majjenne memang. Itu. Pikuni nasa pura sika majjenne, me sika mettu. Ih, pa mettu ra sana itu apa? Silalomo pura mettu. Siko mettu. Tapi sedikit juga saya ingin sampaikan, Tidak semua kentut itu membatalkan wudu. Ya? Bu? Detopa? Tidak semua kentut membatalkan wudu. Kata lunrupa tuttu. Ha? Attu nomor siddi, moni. Nigi-nigi mettu nemmoni, batal. Tingerang ero? Magi-magi oninna. Yang penting moni, batal. Itu? Yang kedua, de nemmoni, tapi madde mana tau? Artinya, siapa yang kentut tidak bunyi tapi berbau, batal. Nah, kentut yang menjadi persoalan nomor tiga. Engka tu maderri pada ko mallo lisui. Maderri matoi di makkeda, "Mettu ga jero de' kada." Alena mato si, turi sibali-bali. "Mettu ga jero de' ga." Nataneki aga desa kada, "Mettu ga jero ustaz ka." Ih, ayasa. Kali pada naseng ko mettu ka pada tu ko de'. Ih, maka muni ga? Naseddi. Ka makabbu ga naseddi tu ga seddi wi mau ka patterui, de' na batal. Niga makkeda? Nabitta. "La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan." Hadisnya huwa sahih. Hadis ini sahih. Asaleng pusing kita sedih kede. Aga jero aga ro. Muni ga? De'. Mabbu ga seddi tu, patterui. Iya mi ko matanre keraguan ta, sebaik asu ki majenne. Makkero persoalan. Melo kapodakki makkeda, iya ko melo ki matinro usahakan majenne. Dan itu sunnah. Sampai nigi-nigi tau majenne, natinro, naterru mate, mate syahid. Ada buku Fadilah Wudu saya baca. Satu. Yang kedua, nigi-nigi matinro, maka dia tidur bersama malaikat ketika dia tidur dengan wudu. Bettuanna ijagai tinro nako malaikae. Iya kongka tau, sini tu tau malebbi keng kadere, engka tu mannia-nia sala ko idi, sampai dia mau kirim sihir apa dan sebagainya, akko majenne ki, insya Allah tidak akan masuk itu. Iya, kehebatanna tu jenne. Bahkan saya, Bapak sekali sering sampaikan begini, iya kongka tau turi majenne natinro, tania bakko massempajangi, assalang nasedding alena bata, nawedding si majenne, majenne si, maderri ko tollo ko si di ruangan, mappapi manenni tau, insya Allah depa tappapi idi. Anda rasakan itu. Apalagi ko anakta dari sejak kecil tersuruh majenne. Wudu itu bisa mencerdaskan otak. Pengaruhnya itu jenne, Pak. Makanya, alhamdulillah, anak saya itu setiap mau tidur, amo tette siaga, wenni setengah 10 atau setengah situ Makassar, berwudu dulu. Tapi terkadang alena paringerang, belum pika berwudu. Nah, itu, majenne, weh, alhamdulillah, selalu ranking 1 di sekolah. Iya, Pak. Malah kalau pertandingan maccarama, alhamdulillah, itu nomor siddi. Maccarama. Menerimi makkeda tau nampi nomor siddi, Pak, macam ini bapak maccarama. Aku mawata di, Pak, kalah ko. Teppu siki. Ini alhamdulillah, artinya upodakki ero supaya apa? Anakta sejak dini kecil usahakan selalu berwudu tidur, Pak. Apalagi makkukue, Pak, mega uruntu matinro minatterru mate. Okko yolo lo pesantrengngi Pak Salman. Allah kuang, okko karo biasa Pak Guru. Matinroi wenni, de'ga riwaya penyakit. Iyaro lapung indo mangingini makkeda magi, na matanre ni essoe na di panutu. Silada kettu-kettu. Magi na di kamar, lido bera pintu. Ternyata apa yang terjadi? Makeddomi, Pak. Tidak riwayat penyakit. Kejadian di Awang-Awang, pole majjuma. Pole majjuma, Pak. Lisui pole majjuma, tinro-tinro ko yolo bolana. Magi narapi assara teddu ko benena. Benena ro curitanga kasi, silada narungku lakekku, Ustaz. Lah, mati pale. Pole majjuma, Pak, matinro, jadi aja tacapa, matinro bawang. Oleh karena itu, insya Allah, usahakan mulai sebentar. Kalau seandainya sampai hari ini belum diamalkan, usahakan jangan tidur sebelum berwudu. Jangan tidur sebelum berdoa. Orang yang ingin belajar mati, belajarlah di saat mau tidur, insya Allah. Jadi inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Intinya, insya Allah, mari kita kelola masjid kita ini, manage dengan baik, ya. Artinya apa? Insya Allah, masjid itu bukan hanya sebagai kegiatan untuk persoalan ibadah, tapi persoalan-persoalan sosial itu insya Allah bisa di masjid dan masih banyak hal yang lain. Masjid itu, ya, sebagai tempat untuk mendapatkan keberkahan yang luar biasa. Oleh karena itu, seringlah mendatangi masjid. Orang yang sering datang di masjid, maka dia ditunjuk sebagai orang yang beriman. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Bettuanna iyatu tau weddingnge mammurka masigi'e, itu karena beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Allah dalam Al-Quran. Inilah mungkin saya sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. taddampengka narekko engka tappasala, de nasicocok menurut pemahamatta. Saya akhiri, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.